Raima Shormani kaisa samungno belakena khnatotoke lobui rwsabkha hinkhe a rwsabmung wngkha je dongoi kumui hinui je rwsabmani hinkhe bini khorang sini tiprani top singer Parmita Riyangni khorang bai belakeno sollaio hinkhe angkhaito soljago phiaba norok bobo haingjak norok bo khnai naidi hingkha phaidi bo bobo haikha swkna tongkhe rwchabkha bini khorang tabuk social media o belakeno viral wngui tongo o bukhuk juk Parmita 2.0 hinui himjago phaidi nainalaini bini khorang no jwng khnaui bahai wngkha bini rwchabmung rok. Shema